Wiecie co, ale nudy. Wikipedia, encyklopedia wiem, już wszystkie źródła wiedzy się wyczerpały. Spokojnie, zaraz coś znajdziemy. Po prostu nudy na pudy. Ale żart. Patrzcie, a School. O, O! To? Co to jest? coś nowego. O, encyklopedia wirusów! Konkurs fotograficzny. Konkursy? I galeria. Jak pięknie jest w tym wirtualnym świecie! I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't.